Yén kéné nglemesin cewek, apa ya baang ke cewek? Cang demen jak waé anggut gitu. Apa ketagih? Nggak bisa nagih kan? Ini ada biu dini. So, baru ngidang latihan. Suud kuda jam 2. Betua kan sing ngidang latihan gitu. Ada yang mau jumah bules. Oh. Mara orang ngerti buka bungkul manggut. Ah, batis ngoyong. Ané orin kan baé sih. Demu.